momento estamos passando a Ponte da Amizade, que interliga Brasil-Paraguai, tríplice fronteira. Aqui se unem três países e dois grandes rios, o Rio Paraná, que nasce na Serra Mantiqueira, Minas Gerais, e o Rio Iguaçu, que nasce em Curitiba, num lugar chamado Atuba, o pai do Acre. E aqui estamos destino ao Paraguai. Paraguai, Pará é mar, Guá, lugar, e reino celeste. Assim deixo mensagem para vocês, Yvora, Yvypóra, Yvyrupapegua. Ñamañami hag̃ua mba'éichapa ñaimeína, ñag̃uahẽ jaju. Péicha ñaimeína péape tiempo amo tiempo, tiempo de Noé-pe, upéi jaju Sodoma y Gomorra-pe, upéi jaju tiempo de Moisés, ha ko'ág̃a ñaime en el cuarto tiempo, el Hijo, el Espíritu Santo y Dios, ha ava oĩva peteĩ oñondive. En los cuatro tiempos he'i haguéicha ára, ára pahápe aju jeýta ha ndaikomo'ãvévai peteĩ yvypóra rembiapokuépe aju jeýta aiko che rembiapokuépe. Ese es lo que estamos viendo, ese péva hína jahecha ko'ág̃a, ami mba'eichaitéva. É um milagres de Deus. Então, que Deus abençoe a cada um de nós. Ha toguereko aichejáranga ñanderehe. Ha jaikuaa hag̃ua que ñande ndaha'eiha peteĩ pytũmínte Ñandejára pytũ, Tupã pytũ, Jesucristo pytũ, ára pytũ. Aheja peẽme ko'ápe jahecháva ko'ápe mañami hag̃ua. Ápe jahasa ko'ág̃a Río Paraná. Aquí también se concentra a maior usina do mundo, com maior voltagem. E tudo isso centrado neste universo aqui. Brasil, Paraguai, Argentina. Irmandado em um só coração. Um grande abraço a todos, em nome de Jesus Cristo, amém.